Monga twambiri tikutsatira bwino kuti ku parliament anatulutsa ndithu schedule imene ikuonesa amene aphungu amene anasankhidwa pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 dongosolo lake amene ayendere ndithu kumene ku parliament. Ndipo tenga ndi schedule imeneyo imanena zonena kuti kuyambira pa 20 October 2025 imene ndithu ndi tsiku lalero kukafika pa 22 October ndeteni masiku ndithu aphungu amenewa ayambe ma training kophunzira ndithu amene azikagwirira ntchito akafika mu nyumba ya malamulo. Kuli ndithu aphungu ena atsopano amene asankhidwa kuti sanayambe agwira ntchito ndithu kumene ku parliament ndi akwena ndithu kuti aphunzire bwinobwino kuti akayankhula kuti Mr. Speaker Sir akutanthauza chani kumeneko ndi zizungu zina ndithu za ku parliament kumeneko akwena aziphunzire mmene azikagwirira ntchito kumeneko. Ndipo tenga ndithu ndi mwambo umenewo ukuoneka ndithu kuti pali mabungwe enake amene athandizira kuti mwambo umenewo utheke. Ndi tinaona ndithu kuti pa mndandanda wa mabungwe ndithu amene athandizira kuti mwambo umenewo utheke ndi kuti ni mabungwe ngati achina UNDP, taona ndithu bungwe la Mazimu, palinso bungwe lija limene limadziwika kuti Save the Children, komanso ndithu taona mabanki osiyanasiyana ngati National Bank, tinaonanso kuti NBS ndi mabungwe ndithu osiyanasiyana ndi amene ndithu atulutsa ndalama zawo kukapereka kumeneko kuti mwambo umenewo utheke ndithu kusonyeza patriotism pa Chingerezi poto amatero ndithu. Ndipo tenga ndithu ndi aphungu amene anasankhidwa pa chisankho chija amene ndithu madera awo zotsatira za chisankho zinayenda bwinobwino, kunalibe ndithu zovuta zina zilizonse. Aphungu amene onse ndithu akwana 225 ndi amene ndithu apezeka kumwambo umenewo ophunzira ndithu mmene akagwire ntchito kumeneko ku parliament. Komano tikatenga ndithu ni madera onse aphungu akwena ndithu kala 229. Madera aphungu amenewa anabwera ndithu ochuluka makaposata ndithu kuti kunali kusintha kwa madera ndithu aphungu amene tikupeza kuti ambiri nkhani yake tinayitsatira bwino makamene zimakhalira process imeneyo abungwe la Malawi Electoral Commission amachita ndithu ma demarcations amenewo. Pajambuyo mu ndithu madera aphungu anali onse 193 ndipo satira ndithu kudulidwa kwa madera ena anabwera ndithu onse kukhala total 229 ndi amene ndithu akupezeka kumaphunziro amenewa padakale panopa ndoti akwena kukhala ndithu aphungu okwana 225. Ndiyeto kumene kumwambo umenewo taona ndithu kuti kwachoka akulimaka aphungu osiyanasiyana ochoka ndithu zipaniso zosiyanasiyana. Taona ndithu kuti ku chipani cha UTM kwataona ndithu amenewa a Penjani Kaluwa kapena kuti Fred Okisi, mkulu wa zachinyamata kumeneko ku chipani cha UTM, ndi amene ndithu chithunzi chake mukuchiona chikusewera pa skini panopo amene ndithu ndi amene mmodzi mwa aphungu amene ndithu ali kumeneko kumwambo umenewo kuchita nawo ndithu maphunziro amenewa. Kumbali ya chipani cha Democratic Progressive Party taona ndithu kuti Samia Sulemani ndi amene ndithu ali pamenepa amene mukaona chithunzi chawo chikusewera pa skini panopo. Pomwe ku chipani cha Malawi Congress Party taona ndithu kuti kuli ndithu anthu angapo amene tikuona kumeneko. Taona a Richard Chimwendo Banda amene ndithu chithunzi chawo ndi chimene chikusewera pa skini panopo, amene wato ndi mlembi wamkulu ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Pajaiwa ndithu mbuyomu mu nyengo ya kampeni ankayankhula kunena zonati ndithu ali kuboma ndipo boma la MCP silingagwe pa chisankho. Iwo ndithu akhala akulamulira boma mpaka 2030 nimene ankayankhulira nthawi imeneyo ndi ankazanyoza ndithu kuti chipani cha Democratic Progressive Party ndi kuti chipitira ndithu kukhala kumanda chikhala ndithu chili mbali yotsutsa boma ndimene amayankhulira nthawi imeneyoyo. Ndi panopa ndithu zinatembenuka, Mulungu anatembenuza zinthu. Komano tikaonesesa bwinobwino pa chithunzi chimenecho chikuoneka ndithu kuti a Richard Chimwendo Banda ali mmene mumulumu umeneyo, komano maganizo ndi kuti ali kwina kwake attention ndi kuti sili ndithu mu meeting imeneyo kapena kuti maphunziro amenewo ndifunso nkumati ndi chifukwa chani. Nkhanitu ndimetafotokozeka kuti mmene ankachitira kalekale mphamvu zimene anali nazo, mphamvu zimene zinatha, ndi panopa ndithu pena manyazi akumaza apeza makani mene amathera mawu pa nthawi imene anali mboma kusogolera ndithu dziko. Ndi chifukwa amanena zona kuti ukakwera ndithu pansana pa njovu usamati pasi palibe mame, usamatha mawu kwambiri, kumakhala bwino ndithu ndi anthu. Imafika nthawi mphamvu zimene munthu anali nazo zimatha ndithu. Ndene mmene tikuonera pamenepa mmene akupangira ndithu pamenepa kusonyeza kuti kamanyazi ndithu akuwapeza amenewa a Richard Chimwendo Banda.
iwo apadakale panopa ndi kuti ndamene ndithu ali kumanda monga amene ankayankhulira anthu ameneyo kuti ku opposition ndi kumanda. Ndi pambali pakepo ndithu mukuonanso apo ndi kuti chithunzi chimene chikusewera pamenepo amene watu ndi amene anali a running mate a chipani cha Malawi Congress Party amene ndati David Ombiko Mumba ndi ena ndithu mwa akuluakulu maka aphungu ndithu amene asankhidwa kuchoka mbali ya chipani cha Malawi Congress Party. Ngakhale kuti amene wa Ombiko Mumba anawina ndithu pa tikiti ya independent maka posati ndithu kuti kunali chimpwirikiti kumeneko ku chipani cha Malawi Congress Party chomwe tikupe kutambiri kutsatira bwino. Ndi kumbali ndithu ya phungu amene ali independent taona ndithu pamenepo wotanya milandu amene mbuyo ndithu anakhalapo president wa bungwe lija la Football Association of Malawi. Kutheka tomwe ndi ndemanga pa nkhani imeneyi pamene tunazona kuti aphungu amene anasankhidwa pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September 2025 ayamba ndithu maphunziro awo kumeneko ndi ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Maphunziro amenewa akuyamba ndithu pa 20 October kukathera ndithu pa 22 October 2025. Ngati maganizo amene alipo muthu tifotokoze comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sewele upanga like video imene komanso upanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho nkhani zambiri zikamachitika ndo zitakupezani mosavuta.